Awe nos a reuni cu e Colegio di Supervision Financiero di Pais Aruba, CAFT. Mester bisa cu prome tabata un reunion cu mi persona hunto cu e ekipo di Departamento di Finansa pa asina ora nan repasa e trabou cu ta wordo haci den e temponan akinan. Sigur topiconan manera e locual ta e presupuesto di Pais Aruba, con esaki ta bayendo, e raportahe tambe ariba e cifra akinan y algun puntonan mas di cual cu CFT a trece dilanti, un preocupacion di cual nan kier mira pa entre tur locual cu ta e trabounan necesario pa e landspakket, e reformanan di landspakket, pa denter di esaki por tin un prioridad. Asina ora nan cu e locual cu ta e capacidad cu Aruba tin pa nos por haya prioritiza esaki, pa asina e ora nan sigur den locual ta parti social pa prome haci e reformanan necesario einan pa nos por tin un bon mercado laboral cu e ora nan por carga e economia cu ta necesario pa asina ora nan por carga tambe e parti financiero di Pais Aruba. Mester bisa un bon reunion cu despues nos a yega bin den sala di locual ta Conseho di Minister pa asina ora nan hunto cu otro ministernan tambe dialoga ariba e puntonan cu ta necesario pa asina e supervision financiero, pero mas importante e parti dus di financieramente Aruba por ta miho cada dia. Nos gratitud na e colegio pa su bishita y tambe na colega minister tambe pa asina por a brinda informacion cu ta necesario pa asina CAFT tambe por forma su opinion pa locual cu ta e avancenan cu tin den e parti financiero di Pais Aruba pa stabilisa e situacion di nos finansa publico y haci Aruba mas resiliente pa locual cu ta parti financiero di nos pais.